Pamiarsa, panyatusan krama Desa Banjarasem, Kecamatan Seririt, Buleleng, miwah Taman Kota Singaraja, karauhin olih Komandan Daerah Infanteri Militer 1609 Buleleng sareng sawatara tenaga kesehatan RST Singaraja. Indike inucap pinaka edan HUT kaping 79 TNI ring Oktober sane jagi rauh. Manut Komandan Kodim 1609 Buleleng, Angga Nurdiana, pamargin bakti sosial marupa pangobatan gratis majeng kramane wantah pinaka silih tunggil pangabdian majeng krama. Napi malih nyanggra pikeling hari ulang tahun kaping 79 TNI. Pamargin baksos marupa pangobatan gratis kadi nureksain gigi miwah pangobatan umum puniki kaaptiang sida ngwantu pamrintah ring sajeroning digelisang program pembangunan pamekasnyane bidang kesejahteraan dan kesehatan bagi masyarakat. Panyatusan angga krama anak-anak kantos krama werda ngosekin wewidangan Desa Banjarasem Seririt sane rauh antuk molihang pengobatan gratis. Harap ya, semakin ke depan untuk TNI semakin profesional, bisa melayani dan, apa namanya, mengayomi dan menjadi solusi kesulitan masyarakat, dan kita selalu berharap bahwa kami selalu di hati masyarakat seluruh Indonesia dan membantu pemerintah daerah dalam melaksanakan pembangunan, sehingga cita-cita terdekat Indonesia emas dan menuju Indonesia maju, kita bisa membantu untuk mewujudkannya. Tios bakti sosial nuju hari ulang tahun kaping 79 TNI, Oktober sane jagi rauh, pacang kamargiang makudang-kudang pamargin sosial. Yasri Yuli, Bali TV.